Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Ustaz! Baa Ustaz samo Cen ko? Ndak Ustaz pikia parasaan Cen. Baa kok tega bana Ustaz samo Cen ko, ha? Oh, jalan sobok cincin ang patang. Alah. Cincin lah tu. Dah lah, agaknyo. Jom. Oh, mana tu? Mana cincin tu? Malah tu, Ustaz. Alah, nyo ganjia lo, eh. Den kesal bana samo Ustaz tu, ha. Kiro-kiro ko nyo acok bana baduo jo Tek Nai. Akhir-akhir ko nyo ker bana jo Tek Nai mah. Sakik ati den. Inyo tu elok lah Ustaz tu mah, ka sadolah urang. Manga tiket itu? Tuh. Ka sadolah urang. Iyo. Sumpah. Iyo. Oke deh. Main. Ka bawah lah. Iyo, pasti salah, Wak. Karajo ang? Ndak, Tek Nai hari ko suruah libur. Soalnyo Tek Nai pai apo sih? Yang mamak-mamak tu? Arisan. Nah, iyo, arisan. Pai anu. Deh, hari ini den ingin bertemu dengan ibu-ibu sosialita di kampung ini. Gimana ya mereka? Eh, Ustaz, assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, mau kemana nih? Nih, mau pergi kajian. Oh. Ikut nggak? Enggak dulu deh, aku mau pergi arisan sama ibu-ibu sosialita di kampung ini, Ustaz. Ah, kan batua kecek den tu, ah. Paja ko lo baliak lah jo si Sutai tu, si Capai tu lo nyo lai. Antahlah nampak den paja ko. Oi, jando gata, batua kecek den kan, antahlah ko caliak sakalian kalian ko, ah. Dima-dima nyo bacek cewek, bacek cowok nyo. Antahlah nampak di den kan. Batua kalian ko ado hubungan raso den ko mah. Alah di kau ko mamfitnah urang se karajo kau ko. Caliaklah payuang kau tu, apo payuang lo kau ado di mendung ko. Ih, kampuang. Asal kau tahu lah. Kosong kulik-kulik den yang lah skincarean ko beko ha. Alah bodikar-bodikar spa-spa. Den pai ka Jakarta, den mau supayo den bisa spa-spa ko. Tu lah iyo den pakai-pakai payuang mak samo jo kau ko. Kau miskin banyak lo kalau. Alah, cuba aduh. Kau yang tak tahu. Benar-benar orang manusia sirik yang paling ada di kampung. Galak kau, galak kau. Ndak bisa dia bana. Ndak. Kau di kampuang ko bantuak-bantuak kau ko dah. Manga tu? Eh, ko Tek Farida jo Tek Nai bacakak, woi. Eh, iyo, mah. Bacakak kan? Iyo. Deh. Ayo, tolongan lah, capek lah. Eh, anti lah tolong-tolongan yo. Bacakak. Kan dia berang den dek Tek Nai tu, ha. Tapi, Ustaz Capek pacik tangan Tek Nai. Deh. Enggak nih. Eh, apa iya? Jangan main ke bawah. Sanggup, sanggup den kuasa 10 abang, sanggup den dek kau, kau nak tahu, kau dah. Isuak den turun kau ka sinan. Ndak talalu ari den dari tangga-tangganyo hilang martabat dan elegan den di kampuang tu gara-garanyo. Iya, sayang. Iya, aku pulang sekarang ya, sayang. Tungguin aku ya. Muah. Ih, manga mari? Bersih taruih Honda ko mah. Oh iyalah, walaupun hujan, motor tetap bersih, ya kan? Main-main tampek naro ya nah. Nggak main kan? Yo, soalnya kan patang waktu sinan lebih biti, Pak. Tapi kini lebih biti aja kan? Nah, jadi pulang lah. Nah, BU ko mah. Berang-berang buat tongkat. Berangkat. Assalamualaikum. Bang Naro, Bang. Pan ado info ah. Aduh, an kuang ko. Ayo, deh. Di rumah ko. Ayo, lah. Pak, langang lah. Oh, tu. Ayo, jadi bawa orang. Bawa lah. Pan tahu di as kecen bek not petang. Dia. Sanangnyo nyo lah lamo siko ka Ustaz Capai. Yo! Yo. Assalamualaikum. Salam. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ko ado? Oi, Naro. Neh, beko lah main, Bang. Aleh lah main kini, Bang. Nak lagi doh. Tapi Bang nak agak nanti aja. Capek lah. Nek, lagi doh. Lah, Bang. Nah, nah, Bang. Nah, nah. Soalnya. Itu nampak dah, kan ada. Ah, tengah di bawah, dia tengok dah. Ini pandai main cik, ya, kan? Meh. Oi, Naro. Alai? Oh, awak deh, Bang. Yo. Oh, cabuik lo. Alah, pandai kecik anak. Bingung, Bang. Yo. Salah, Bang, Bang. Salah. Indak itu doh. Ah, pecah kami. Assalamualaikum. Mi? Pakai kalian bajudi di rumah den, yo? Astagfirullahaladzim, pulang, pulang lah kalian, eh. Pulang ka babuku, main bola aja kalian di rumah den. Ndak ado cerita lah, pulang lah, eh. Lah, yo. Ntar pitih kami, Tek. Pitih aja dia, eh. Lah, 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 lah. Bos, bos, dah. Bos, lah. Sok main lah, deh. Nah, nah, nah. Sini, pulang, Bang. Pulang, pulang, lah. Sini, Bang. Dah, dah. Sini, Bang. Mamak lu, mami tu, Bang. Iya, iya, sok main, deh. Iya, deh, deh. Waktu ada yang kan, ada pitih lah, kemari, yo. Mantap, Bang, tu. Nah, macam beli buku lah, ya. Nah, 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 beli buku, nah. Apo sih kau kampung tadi jajok? Tadi lah dia jajok bana, Den. Woi, gata, jando. Ah, iyo, kate style. Kate. Main sampai naruh je nah. Tiga. Lah, siapa cicilan tu? Alah. Akhir-akhir ko, nyo tuker bana baduo. Eh, ndak. Dari tadi, dari tadi, kau dari tadi, kau dari tadi. Jadi ndak talok, ndak usah, den. Oi, capai, ndak usah apo-apo, den, nyo. Alah. Dah, si Repan ko bagarang-garang.